Bahari tu zaman Sultan Murad II, Kesultanan Turki tu, ada seseorang saban malam inya ke pelacuran. Saban malam ke tempat urang bajual minum-minuman khamar. Saban malam. Lalu urang tadi, masyarakat nih mengenal inya sebagai ahli berzina, urang nang ahli minum khamar. Karena saban malam inya ke situ. Lalu urang ni mati. Mati. Kada ada nang hakun maurusnya. Kemudian ulih nang bini diletakkan di tangah jalan. Kada lawas, kebetulan Sultan Murad II Kesultanan Turki ini, sidin lewat, lewat beserta pasukan sidin, lewat beserta pengawal-pengawal sidin. Pas di depan jalan Sultan Murad ini, ya tadi, jenazah si urang tadi di tangah jalan. Model nang tabangkalai, nang bini maandak di tangah jalan, bebinian, kawa lah maurusi. Urang kampung kada hakunnya maurusi, napa maurusi penzina, napa maurusi urang nang minum khamar. Lalu Sultan Murad ini terkenal kebijaksanaannya, kasih sayang rakyat. Sidin turun pada kendaraan sidin, sidin manyuruh pengawal sidin untuk maanu jenazah. Lalu betakun, artinya, mana rumahnya? Tunjukakan urang situ. Didatangi Sultan Murad, betakun, napa kisahnya mati jenazah laki ikam ni di tangah jalan? Nah, lalu bekisah. Artinya bahwa masyarakat kada hakun maurus jenazah laki ulun nang ini. Karena dia dicap sebagai urang berzina dan suka minum khamar. Lalu ujar Sultan, ujar Sultan nih, bujur garang nitu? Nah, lalu ujar nang bini, sebenarnya inya setiap malam itu ke tempat pelacuran itu napa mambarii duit kepada pelacur-pelacur itu. Diberinya duit, sakira apa pelacur-pelacur itu kada berzina malam nitu. Lalu artinya tempat khamar pulang, artinya ditukarinya minuman khamar nitu nang disediakan malam tadi. Lalu ujarnya, "Ya Allah, ulun paling tidak mengurangi daripada umat Rasulullah agar jangan minum khamar." Kenapa? Karena persediaan khamar malam itu habis ditukari oleh si urang tadi. Sehingga urang nang handak minum khamar kada sampat, kada sawat karena khamarnya habis ditukari oleh si urang tadi. Nah, jadi inya handak sakira umat Rasulullah jangan berdosa. Kaya itu caranya. Amun manangati jangan, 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 kada kawa. Kada kawa. Lalu inya kaya itu caranya. Lalu ujar nang bini, pian bahnya kada takutankah dicap urang kada baik? Dicap urang kada baik, dipandir urang bahwa pian ni penzina, bahwa pian ni suka minum khamar, disangka buruk ulih urang terhadap pian. Ujar si urang tadi, nang lalakian tadi, artinya Allah Ta'ala Maha Tahu lawan niatku. Nang panting saurang berada di jalan Allah, perkara disambati urang, dihina urang, dimusuhi urang, itu kada usah diperduliakan itu. Karena apa? Karena di Quran jua, urang-urang nang berjalan di jalan Allah, la yakhafuna fillah laumata laim. Urang nang berjalan di jalan Allah tu kada takut celaan urang nang mencela. Pahamannya, bila kita bajalan di jalan Allah, banyak nang mencela, banyak nang memusuhi, banyak nang menyambati. Bila kita bajalan di jalan Allah tu, itu di Quran itu isyaratnya ada. Banyak nang menyambati, banyak nang menyalahakan. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa yutimma nurah walau karihal kafirun. Orang-orang menghendaki untuk memadamkan cahaya Allah. illa an yutimma nurah." Allah enggan kecuali Allah sempurnakan cahayanya. Orang-orang handak memadamkan cahaya Allah, bi afwahihim, dengan mulut-mulut mereka, dengan pamandiran mereka, dengan hinaan mereka, dengan celaan mereka. Tapi wa ya'ballahu illa an yutimma nurah. Allah enggan kecuali Allah sempurnakan cahayanya. Kalau kita berjalan di jalan Allah, tu disambati urang, tu wajar. Itu memang harus ada. Memang harus ada. Tapi bila nang kita gawi tu bujur-bujur di atas cahaya Allah, kaya apa haja urang manyambati, kaya apa haja urang mamusuhi, kaya apa haja urang menjelekakan, cahaya itu akan semakin nyarak, semakin besar, semakin terang. Asal nang kita gawi ini bujur-bujur cahaya Allah. Jadi amun kita menggawi sesuatu takutan disambati urang, disalahakan urang, berarti kita kada di jalan Allah. Nah, kalau kita lihat ilmu paku, ilmu paku, paku itu napa? Hah? Lurus kalo. Hanya paku yang lurus yang dicatuk urang. Nah, ada lalunya memberi manfaat. Jadi bangunan rumah, jadi bangunan gedung. Paku-paku itu nah nang bermanfaat. Sehingga jadi bangunan itu nang apa? Paku nang menahan bangunan-bangunan itu, paku yang lurus. Dan paku nang lurus itu nang dicatuki urang dahulu sebelumnya bermanfaat bagi bangunan. Amun paku tu bingkuk, mun paku tu bingkuk, buang urang. Bila nang kita gawi nih dicatuki urang, disambati urang, dihina urang, lurus gitu. Lurus. Dan akan bertambah besar, bertambah sempurna, sempurna. Ibarat cahaya bertambah nyarak, bertambah nyarak, bertambah nyarak. Tinggal kita aja, apakah kita termasuk pendukung urang nang berada di jalan Allah, atau kita mendukung, membenarkan urang nang handak memadamkan cahaya Allah, itu aja. Jadi kaya apa kisahnya tadi, nang urang tadi? Pian kada takutan kah abahnya? Kada ja. Lalu amun pian mati, ujar nang bini, siapa nang maurusi pian kena? Amun pian mati, siapa nang maurusi pian? Urang kada hakunnya, urang sudah bapandiran, barancang sudah, bila sidin mati, jangan digaduhi. Ujar nang laki, tanang haja umanya ai, kaina nang maurusi janazahku bila mati, sultan, raja daripada kaum muslimin. Sudah dibaca badahulu, urangnya urang wali sakalinya ini. Nah, nang maurusi jenazahku nah raja dari kaum muslimin. Nah, ya begitu mati sudah tahu kaya itu, nang diantakan tangah jalan. Pas, jadi ujar Sultan Murad, bujur laki ikam, aku ni ya Sultan Murad, rajanya bangsa Turki. Nah, itu tuh. Lalu Sultan Murad pengumuman di kerajaan, artinya agar seluruh rakyat nang mendangar pengumuman nih untuk ikut mensalatkan jenazah daripada seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang wali itu kada takutan dihina, kada takutan dicela, kada takutan disambati, kada takutan dimusuhi.